Installez-vous confortablement et prenez le temps de vous détendre. On va commencer par une profonde inspiration, puis une seconde expiration. Encore une fois, puis une autre fois. Et cette fois-ci, on va bloquer un instant la respiration. On va respirer sur plusieurs temps. Inspirez, bloquez, expirez. Encore une fois, inspirez, bloquez, expirez. Prenez le temps de fermer vos yeux, tout en douceur, comme si vous vouliez vous enfermer, vous isoler, pour mieux vous ressourcer. C'est un rendez-vous avec votre corps que nous allons faire, un rendez-vous de paix, un rendez-vous de sérénité, accompagné par de très belles énergies qui vont vous aider à aller mieux, à aller bien. Respirez encore tranquillement, calmement, et essayez de sentir dans tout votre corps, comme si vous vouliez diffuser cette respiration partout, comme si vous vouliez sentir chaque centimètre de votre peau, pour mieux vérifier si l'air est plus chaud à droite qu'à gauche. Concentrez-vous sur votre corps, au lieu d'être toujours dans votre tête, à penser à toute votre journée, à penser à ce que vous allez faire demain. Demain n'existe pas, et hier appartient déjà au passé. Aujourd'hui, vous êtes là, à vouloir penser à vous reconnecter avec votre corps, pour bien comprendre le message que ce petit bobo ou ce petit rhume vous apporte. Alors concentrez-vous un instant sur votre mal-être, où il est situé. Cherchez comme si vous essayiez de deviner toutes les zones qui sont en souffrance, qui sont bloquées. Parfois on a la gorge, parfois c'est le nez, parfois ça descend un peu dans les bronches. Ressentez s'il y a des endroits qui sont plus froids que d'autres, plus difficiles, plus brûlants. Commencez à scruter en entier votre corps, morceau par morceau. Et puis à présent, on va faire quelque chose de particulier. Vous allez en un instant, une seconde, comme une sorte de pulsion, tout d'un coup, ressentir tout votre corps dans sa synergie complète. Allez-y. Voilà, vous êtes connecté en même temps à toutes les surfaces de votre corps, que ce soit à l'intérieur, à l'extérieur, à toutes les zones, que ce soit des zones en pleine santé et des zones qui sont en souffrance actuellement. Tout ceci est votre corps. Vous êtes connecté à lui. Alors on va l'aider ce corps à aller mieux, à se sentir bien. Vous allez simplement imaginer au-dessus de votre tête
un grand rayon de soleil qui va venir se poser. Ce rayon de soleil est rempli de sérénité, d'amour, de bien-être, de bonheur. Et pendant que ce rayon de soleil se pose, tout autour de vous va se former une bulle de bien-être, de sérénité, entourant tout ce corps auquel vous êtes connecté. Comme si votre pensée avait ce pouvoir de l'entourer, de créer une barrière pour le protéger, pour le suspendre au milieu de nulle part, comme si il était là, dans un espace-temps où le temps s'est arrêté, où il n'y a plus de haut, plus de bas, plus de poids, plus rien. Juste vous, votre corps, la conscience que vous portez sur votre corps. Alors ce rayon de soleil va rentrer progressivement dans votre tête. On va déjà travailler sur tout ce qui peut être croyance limitante, blocage. Vous allez simplement imaginer que vous avez une sorte de tiroir à l'intérieur de votre tête, dans lequel se trouvent toutes les croyances que vous vous êtes mis, toutes les expériences que vous avez vécues. À chaque fois que vous avez commencé à avoir le nez irrité ou la gorge, ou ce type de problème que vous avez, vous allez accéder à toutes ces informations où vous avez senti que ça s'est amplifié. Comme si vous aviez noté dans votre tête, dès que tu as ça, tu vas enchaîner les différents symptômes. Ces croyances que l'on se dit souvent, oh, ça commence par le nez, ça finit par la gorge, ça tombe sur les bronches, etc., etc. Cherchez toutes ces croyances en vous. Et imaginez ces petits papiers sur lesquels ils sont notés. Déchirez-les les unes après les autres. Pour faire ce travail, on va partir d'une feuille blanche. Comme si vous aviez ce pouvoir magique. Comme si vous étiez un véritable magicien. Et vous pouvez aller aussi chercher toutes les petites croyances qui remontent à l'enfance. Ces messages, tu vas attraper froid parce que tu avais ton t-shirt, etc., etc. Ceux qui font que peut-être vous avez attrapé. Vous avez continué ce cursus parce que la veille, vous étiez moins bien habillé. Parce qu'on est à la saison où l'on attrape les rhumes. Parce qu'on nous rabâche à la télé qu'il y a des épidémies. Parce que notre voisin d'à côté nous a contaminés. Combien de personnes soignent des gens? Combien d'infirmières se retrouvent au contact de maladies assez importantes et finalement n'ont rien? Sœur Emmanuelle, par exemple, l'a souvent cité, d'autres personnes encore. Alors déchirez tous ces petits papiers qui vous laissent croire que vous devez tout attraper, que c'est la saison des rhumes, que c'est la saison de ci, de ça, des gastro. Lâchez tout ça. Cette lumière, ce rayon de soleil est en train de nettoyer toutes ces croyances limitantes, toutes ces croyances dépassées. Lâchez tout ça. Vous devenez cette feuille blanche sur laquelle tout peut se passer. Vous reprenez toujours contact avec votre corps. Et ce rayon de soleil, cette lumière va continuer son chemin, descendant petit à petit le long de votre colonne vertébrale. Diffusant à chaque étape, au niveau de vos sinus, au niveau de votre nez,
au niveau de votre gorge, puis descendant toujours toute la colonne jusqu'à vos pieds. Vous êtes connecté à ce rayon de lumière, à cette sérénité, ce bien-être. Alors imaginez cette grande colonne de lumière qui va maintenant rentrer jusque au fin fond de la terre. Vous êtes sous ce rayon de soleil comme si vous aviez fusionné avec un fil d'or invisible, toujours par votre colonne vertébrale. Alors vous allez imaginer maintenant que ce fil d'or va se diffuser, comme si chaque parcelle de lumière était en train de diffuser dans tout votre corps, apportant cette sensation de bien-être, de douceur. Imaginez ou ressentez la chaleur qui opère. Et commencez à l'envoyer plus particulièrement aux endroits que vous avez inventoriés au début de cette séance. Ces endroits où vous sentiez que c'était un peu différent, que ça piquait, que c'était irrité. Imaginez ce flot de lumière qui se diffuse toujours dans tout votre corps et en même temps qui va plus particulièrement aux endroits où vous en avez besoin. Là où se trouve la douleur, là où se trouve le manque de chaleur ou le trop de chaleur. Prenez le temps de ressentir ou d'imaginer, de faire comme si tout ceci se passait. Votre imagination est la plus forte de votre création. Reconnectez-vous à votre esprit d'enfant, où vous étiez capable de jouer, d'inventer que vous étiez un super-héros, et vous viviez à chaque instant toutes ces sensations de super-héros. Vous étiez le héros de votre vie. Vous ressentiez aussi bien le bien-être que la tristesse de votre super-héros. Vous étiez ainsi capable de vivre l'instant présent par votre pensée. Alors en vous reconnectant à cette partie de vous, laissez-vous guider et continuez à visualiser cette lumière qui se diffuse exactement là où vous avez besoin. Votre corps vous parle. Votre corps vous dit des messages à chaque instant. Et la zone où vous ressentez plus particulièrement que la lumière se diffuse maintenant correspond à un endroit où vous aviez un blocage, où vous aviez quelque chose qui n'allait pas. Alors maintenant, cette lumière va chasser tout ce qui a besoin d'être libéré. Ça peut être une émotion, ça peut être quelque chose de votre passé qui n'est pas bien passé. Souvent, quand on a mal à la gorge, c'est qu'il y a des problèmes qui se sont passés au niveau de la communication, au niveau de ce qui a été dit ou qui n'a pas été dit. Vous savez, parfois, quand on parle dans le langage des oiseaux, beaucoup de choses peuvent nous venir et nous faire penser à ce que l'on subit. Par exemple, avoir une langue de vipère, avoir quelque chose de resté en travers la gorge. Oui, ces petites phrases qui sont restées, que l'on n'a pas digérées, qui sont en lien avec les organes dans lesquels
elles ont eu un impact précis. Écoutez votre corps. C'est comme si le fait de ramener cette lumière à cet endroit, vous pouviez maintenant faire le lien avec ce qui s'est passé, avec cette émotion du passé. Laissez venir peut-être les pensées, peut-être des images. Ne cherchez pas à réfléchir. Laissez faire les choses. Peut-être des mots vont vous venir, peut-être des pensées, peut-être des images, peut-être simplement une sensation, une émotion. C'est votre connexion à votre corps, c'est lui qui vous parle. Alors vous allez simplement lui dire que maintenant ceci s'est terminé, que l'on peut lâcher ces vieilles émotions, ces vieilles actions, ces vieilles choses, s'en libérer. Vous allez prendre une grande inspiration, et vous allez expirer toutes ces choses qui étaient bloquées, comme si vous faisiez sortir maintenant cette énergie noire, cette énergie remplie de vieilles émotions du passé. Allez jusqu'au bout de l'expiration. Soufflez en rentrant votre ventre au maximum. Et refaites-le 1 fois, 2 fois, 3 fois. À chaque fois en imaginant que c'est une énergie toute noire qui sort. Cette lumière à laquelle vous êtes connecté vous a permis de lâcher cette énergie négative, là où c'était bloqué. Et encore. Vous êtes en train de débloquer tout ceci, de remettre en place cette circulation au niveau de vos cellules, au niveau de votre corps. C'est comme si auparavant, il y avait comme une sorte de bouchon dans la rue qui servait de transport à toutes vos cellules, à toutes les substances dont elles ont besoin pour vivre. Ce grand bouchon avait généré des sortes de pénuries qui empêchaient chacune de vos cellules de se sentir bien. En rétablissant la circulation, en enlevant ce bouchon, en débloquant, vous êtes en train de permettre à votre corps tout entier, à chacune de vos cellules, de pouvoir se libérer, de pouvoir à nouveau communiquer entre elles, de pouvoir à nouveau générer ces échanges de cette lumière merveilleuse, sereine. Comme si toutes les routes étaient en train de se remplir, de s'allumer, de s'éclairer, portant des messages de paix et d'amour à votre corps. Vous avez écouté le message de votre corps, même si c'est peut-être à un niveau inconscient. Vous l'avez ressenti, vous savez, vous vous êtes écouté. Et maintenant, vous apportez la paix à nouveau à l'intérieur de vous. Cette lumière se diffuse partout, toujours, comme si votre colonne irradiait de plein feu, brillait de plus en plus et permettait à chacune de vos cellules de se ressourcer. Laissez-les baigner dans cette lumière. Vous pouvez lui mettre la couleur que vous aimez. Certains voudront la teinter de vert, comme le rayon vert de l'archange Raphaël qui permet d'apporter la guérison. D'autres la laisseront bleutée, d'autres encore la verront encore plus lumineuse, d'une beauté rare, portant tous ces messages de paix et d'amour. Laissez tout ceci opérer. Qu'importe. Ce moment est le vôtre.
où vous êtes connecté à votre corps, où vous lui apportez la paix, où vous l'aimez. Pas toujours facile de s'aimer. Quand pendant des années on a appris à se comparer, à chercher qui était bon, qui était meilleur, à regarder ce qui se passait de l'autre côté, qui était beaucoup mieux, ce qu'on faisait de moins bien que les autres. C'est pas souvent qu'on a attiré votre attention sur ce que vous aviez de bien. Aujourd'hui, vous reprenez votre pouvoir. Vous renouez avec votre corps. Vous vous aimez l'espace d'un instant. Et je sais que ce n'est pas facile quand on se sent pas bien, quand on a mal à la gorge, quand on a mal au dos. On a plutôt envie de changer de corps, de changer de peau. Pourtant, vous êtes en train d'envoyer cette belle lumière partout en vous. Un message de paix, d'amour, de réconciliation. Laissez agir. Soufflez encore une fois pour faire partir tout ce qui est bloqué, tout ce qui est négatif, accroché. Profitez de cet instant pour vous. Et maintenant, j'aimerais que vous vous connectiez à un endroit dans votre passé, un moment où vous étiez bien, un moment où cette douleur, ce mal-être n'était pas là. Et si c'est difficile pour vous, allez dans le futur, ce moment après cette séance où votre corps sera parfaitement rétabli. Imprégnez-vous de ces sensations de bien-être. Imprégnez-vous de ces sensations de légèreté. Et imaginez que depuis ce point du futur ou du passé, vous êtes en train de ramener toute l'information de bien-être à vos cellules. Les parcours sont maintenant nettoyés et vous pouvez leur redonner cette information. Ramenez-leur. Votre corps change chaque instant de votre vie. Il y a des cellules qui meurent, des cellules qui se recréent. Vous êtes en train de redonner la bonne information pour que votre corps se rétablisse. C'est une véritable machine perfectionnée qui est capable de tout faire, qui est capable d'enlever les parasites, qui est capable d'éradiquer un virus, une bactérie. Laissez faire. Votre corps sait. Inspirez, soufflez encore pour accompagner. À chaque inspiration, vous faites rentrer encore cette lumière d'énergie de paix qui circule tout autour, qui vous entoure, qui se diffuse dans votre colonne vertébrale et qui irradie dans tout votre corps pour soutenir ce que vous faites. Une véritable énergie.
Voilà, reconnectez-vous encore à votre corps maintenant, à l'instant présent. Et ressentez déjà ce qui a été nettoyé, ce qui a été libéré. Imprégnez-vous de cette légèreté. Peut-être qu'il reste encore des endroits où vous sentez qu'il y a des blocages. Alors remettez, insistez, renvoyez de la lumière. Et puis laissez faire. Faites-vous confiance. Acceptez-vous tel que vous êtes. Soufflez encore une fois. Et une autre pour libérer encore tout ce qui doit y être. Voilà, simplement, vous allez laisser votre corps travailler en paix maintenant. Vous avez fait tout le nécessaire pour remettre en route tout votre système immunitaire, pour permettre à votre corps de refonctionner librement, sans les blocages qui s'étaient glissés. Tranquillement, vous allez reprendre conscience de votre position. Vous allez pouvoir remonter en vous, bouger un peu vos bras, vos mains, vos pieds. Peut-être vous sentir plus léger, plus en paix. Et vous pouvez rouvrir les yeux quand vous le souhaitez.